Ezi swadaka, udiwaza ko paro towa 50 euros. Ha? E udiwaza ko paro towa 100 euros. Ha? Udiwaza ko paro towa 500 euros swadaka. Udiwaza ko paro towa 1000 euros swadaka. Udiwaza ko paro towa 40 euros swadaka. Zinde ze swadaka redja. Ye swadaka idja ihimi. Ihimi. Yambia wo mndro wa jahannama, retourne là. Ha? Retourne là, jahannama. Ngondo ndahu. Mdzundranga woyi, damwe. Mi nde ze swadaka zahe. Mtrume hamba sadakatu junna. Mtrume Muhammad nde hamba swadaka yu protection. Lazima idje protéger mndru. As-sadakatu junna. Yazamba Mtrume. As-sadakatu junna. Swadaka yu protection. Kani mhontsi ya renga. Lazima ndje nimprotéger. Protection, wo mze. Nimsauver. Sauvetage. Oh là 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 là. Sauvetage. Ye swadaka idja yimsauver. Sauvetage bo mwanama. Quel sauvetage? Contre l'enfer de Jahannama. Watukufu wa kheri. Narendelele kalima la pvili ndjo humnikani ze ndrongo mbili zahe sauvetage. Nihombi yukana kullama zadat swadaka. Haina wakati swadaka yahaho yendjeza, utowa swadaka. Haina wakati zada rizq. E mariziki yaho yo hendjeza. Mngu yo yabuwa, hayabuwa hata haina mariziki. E mariziki ndi, mariziki yo tsi mapesa basi. Unono, yo mariziki. Santé, yo riziki. Kahundru santé, yo riziki. Kapvatsi riziki nkuu hama wo santé. Mdrumme, yo mariziki. Mdrumshe, yo mariziki. Hazi, yo mariziki. Maesha, yo mariziki. Mapesa, yo parmi yahe mariziki mapesa. Sha utsi nde mariziki basi, mariziki nde haina pvendru Mngu unika udjo udjiriwa uyenshi ndro. Ya pvili, wa kullama zadatil khushu'u fi salah, zadati saada. Haina wakati wendjeza imani, utuliyao wakati uswaliyo, utso uswali hafidjo, uswaliyo tranquille, zadati saadati fil qalb. Bahi Mnyezi Mngu yetso hunika utulivu wahe roho, hautoleya ze soucis ne ze hamu, mdru djisanti ngena changement roho. Répétez bo fundi. Kullama zadatil khushu'u fi salah. Heni sa ulona khushu'. Khushu', ça veut dire quoi, khushu'? Tsaridjuwe khushu'. Khushu', ça veut dire, yani, concentré, avec le respect. Tu fais la prière comme tu vois Allah. Comme tu vois Allah. Tu fais, mais tu es avec concentré. Tu lis avec concentré. Bismillah, alhamdulillah, rabbil alamin. Tu es concentré. Tu fais le ruku avec concentration. Allah. Subhana rabbiyal azim. Normal, tranquille. C'est pas rapide, rapide, rapide. C'est pas, oh, tu penses beaucoup, beaucoup, non. Eka huweshela ndrongo harumwa e swala, e swala c'est valable. E swala kayidjamenye. Eka hundja huweshela ndrongo za hazi, e swala kayidjamenye. Sha pvo hulatsa ila khushu' yaheze daraja. Pvale swala ho normal. Be, pvala ze thawabu husa wandiso zidiminuer. Basi ni wakati bo mdzadze wadjihisi uka e namna uswaliyo apvasa, tsi nde namna wado swali hale. Basi wallahi, ngodjo wona o utulivu ne tranquillité harumwa she fuba shaho. Ngodjo wona zila soucis zindji wakanazo, watsoka usiwa, watsoka, ngodjo wona zandiso pop, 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 pop. Ze ruku zandiso hudja, t, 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 t. Ika ngwandzo ruku yako ike harimwa utulivu na furaha, ze soucis zilawe. Basi tsolekeze swala ika nguswali wiswali ndro. Uhentse fidjo. Ngodjo wona le kadhu Mngu yadjo hunika harimwa roho. Kullama zadatil khushu'u fi salah. Wanama, wallahi. Tsina hamba ulauze. Hauka mdru kado lauza Mungu. Mungu yetsofanya, mdru kado lauza. Sha ngamhambiyo. Andisa leo. Eka udo swali, werenga 4 minutes. Swali taratibu uwendjeze 3 minutes, ufanye 7 minutes. Eka ho rukuuni, hudo fanya 1 seconde haraka, subhanallah, subhanallah, udjuha. Endjeza mna hindru, uswali taratibu, subhanallah. Utsiyambe hakuila, subhana rabbiyal azim, subhanallah. Uyambe taratibu, subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Uyambe taratibu, udjuhe taratibu. Sami Allahu liman hamida. Uyambe taratibu, udjuhe taratibu. Uhentsi le fidjo. Utsipveze hudjuha sami Allahu hamida, upveze unyama. Non, hudjuha sami Allahu hamida. Tuliya uhime. Sami Allahu hamida. Rabbana wa lakal hamd. Eka ngodjuwa ze dua, endjeza. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Eka kutsudjuwa, kapvatsi tabu, tsohima. Sami Allahu hamida, Rabbana wa lakal hamd. Eka kutsudjuwa dua zindji, tsodo redjeza yi. Rabbana wa lakal hamd. Utuliye. Rabbana wa lakal hamd. Rabbana wa lakal hamd. Rabbana wa lakal hamd. Rabbana wa lakal hamd. Kati nge wende wa sujudi. Usujudi, uhentsi le fidjo. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la. Subhana, utuliye, taratibu. Udjuhe taratibu. Allahu akbar. Rabbi ghfirli warhamni wa'afini wa'fu anni wajburni. Mwa رب اغفر لي وارحمني وعافني واعف عني. Yaani, eka kutsudjuwa tsohamba, رب اغفر لي وارحمني. Utulie, رب اغفر لي وارحمني. Nge wende wasujude deuxième. Tartib. Wallahi, ngodjo ona namna roho yaho idjo change. Ngani mwambiyoni. Mwenyezi Mungu nadjaanlie rangu leo, mwandise ze habari izo mdje mwone mavuna. Eka risa ritriye nia pvweza utape pvala harumwa j'aime. Eka usa utriye nia. Haina mndru yatriye nia na pvweza utape harumwa j'aime. Eka utriye nia uka inshallah rangu leo bo fundi. Ngamdjo do swali ha khushu'. Khushu'. Nda wala Mwenyezi Mungu yamba harumwa Qur'an, قد أفلح المؤمنون. Ishiya, قد أفلح المؤمنون. الذين هم في صلاتهم خاشعون. Wakati Mwenyezi Mungu yaumba mbepvo. Wakati Mwenyezi Mungu yaumba ye mbepvo, nde mbepvo. Mungu aumbu mbepvo. Mwenyezi Mungu ambiye mbepvo, تكلمي, rongowa rishiye bo mbepvo. Parle. Le paradis, Allah il a dit. Quand Allah il a créé le paradis, Allah il a dit au paradis, oh, parle. Hambiye mbepvo, rongowa he idhini yahangu. Ye mbepvo irongowa dje, nde idhini ya Mungu, hambiye mbepvo, rongowa he idhini yahangu. فقالت الجنة. Ye mbepvo yamba ukana, قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. E kwapvo nde, kwapvo nde. Waganye, waganye. Wahundru utukufu, wala waamini Mungu, eka ngwaswaliwo uswali makini na utulivu, wo kwafanya fidjo. Ilo ndele kalima la mwando e mbepvo yarongowa. Pvo yanika autorisation irongowe. Ye mbepvo ngedjo uze secret. Yapvo ngedjo wandru wandzihwa iho. Ngedjo wadjoka uka harimwa ze planète za mbepvoni. Ngedjo wadjoka uka ze daraja nkuu. Ye mbepvo yambilwa irongowe. Basi e mbepvo itsoamba, قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. E kwapvo nde, kwapvo nde. Badi ngwaona raha na furaha na uzade na chance. O wandru waamini Mungu wako uswali tranquille, watso uswali ha fidjo. Wako uswali makini tartibu, watso uswali ha fidjo. Ye kwapvo nde tsi walona raha ziwalindao. Ya Allah. Mwenyezi Mungu ambiye mbepvo, تكلمي, rongowa tsena bo mbepvo. Ya mwando hurongowa iyo hau, naam. E rongowa tsena kalima la pvili bo mbepvo. فقالت الجنة. Rongowa deuxième fois bo mbepvo. فقالت الجنة. Ye mbepvo yamba ukana, فوعزتك وجلالك. Mwenyezi Mungu hambiya ye mbepvo. Shi Mwenyezi Mungu ngwambiye mbepvo. Ye mbepvo itsorongowa yamba قد أفلح المؤمنون. Ye kwapvo nde waamini waswaliyo tranquille, watso uta fidjo ho rukuni na mbiyo na fidjo, waswaliyo tranquille. Basi Mwenyezi Mungu akaureponde mbepvo. E Mwenyezi Mungu hamba dje? Mwenyezi Mungu hambiye mbepvo, hamba فوعزتي وجلالي. Ngamhulapviyo bo mbepvo, mbepvo. Paradis. Ho utukufu wahangu mi Mwenyezi Mungu nahuumba we mbepvo. فوعزتي وجلالي لا يجاورني فيك بخيل. Mwenyezi Mungu hambiye mbepvo, ngamhulapviyo bo mbepvo, mi nde nahuumba. Ho utukufu wahangu ngamhulapviyo. لا يجاورني فيك بخيل. Tsina ubuliya mndru bakhili. Radin. Mndru pvoko ngena, ye kandza towe, yasaidiye mwananya utabiho. Au yasaidiye ndrongo za dini. Na pvo ngena ze mwa yetso do bwandaza yeye ho poshoni, yeye ho banki. Mwenyezi Mungu hamba kadja ndjo harimwa e mbepvo yahangu. Ligne rouge, ndjambula ndje yo. Kana undjo harimwa e mbepvo iyo. Mwenyezi Mungu nde yakaurongoze mbepvo swafi. Hambiye mbepvo, لا يجاورني فيك بخيل. Harimwa e mbepvo iyo nahuumba wewe. Kapvatsi udjo ndja pvo yadje yake karibu nami, yambe ngwandzo one Mungu, au yambe ngwandzo hundre ze neema zahangu, haina mndru bakhili, mndru radin. Mndru kavendze utowa shitru. Utowa shitru atowe kashindi, katsaha. Yasaidiye mndru, jamais. Za msihiri zidja, jamais. Yapvo kodjo kautowa ndi. Eka za msihiri zidja kudja towa, subhanallah alazim. Za msihiri, nya Mungu, nyumba Mungu idja, jamais. Za madrasa, za usomese Kur'ani ne dini, wandru wadjuwe dini, jamais. Ha. Za wandru waliwa wade wandzo wasaidiwa, jamais. Ha. Wandru waliwa harimwa problème ngo harimwa grave wasaidiye ha Mungu, jamais. Mwanamshe wa Islamu tsola katsina mdrume ngu tabiwa ngwandzo asaidiwe mna hindru, jamais. Subhanallah. Ho dahoni kwatsula mba hindru towa mna riali. Baba latsi wono yenga wena 200 euros poshoni. Djana tsiwono harumwa carte yaho, tsangalia tsihundru pvala ngwele mapesa harumwa carte. Tuwa baka pvatsi mba hindru watoto kwatsula mba hindru. Jamais. Ha. E mwana nguparwa na ibwe mbeza nguo zahe zimenyeha. Towa 200 euros apvo rahulo wa, e wana mbeza nguo. Jamais. Bakhil, bakhil. Radin. Mdrumshe waho nguparwa na aibu, katsina mba telefone mdrumshe waho. Nawe ngawe na mapesa. Eka kutsina, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Mtru katso ambiwa afanye ntrongo kashindri. Kutso forcer, be unazo. Mdrumshe waho katsina mba telefone ya upara mdzadze wahe, ya pare mbaba hamlauliye. Emna telefone dola, wamna gobo la wa 20 euros la. Jamais. Turuku mba telefone, mdrumshe waho hule mba telefone ya 100 euros, 200. Jamais. Embeza nguo za ulala, embeza canapé zimenyeha. Emapesa ala pvala tsiwono harumwa konti ngawena. Jamais. Zedara zimenyeha zo hala pvwetranda dju zedara. Pvane kakutsina ça va. Si tsina pesa, mais tsiwono ngawena mapesa, tsiwono pvo waliwa, tsiwono harumwa konti mapesa ngayo. Jamais. Ala tsiyeha. Ngoshondo, nde mauti. Tsiyeha, mashuhuli yadjo kahudje, ndeya. Kudja kutowa pvasa ulo na mowa hantsi bunka na bara kutsiyeha hata hufu. Be izo wendji waziyeha. Wendji waziyeha. Wendji wakanazo. Wendji wakanazo. Wendzawo. Subhanallah al-azim. Watukufu, pveza rendeleo harimwa e partie numéro 3 ya sa tsena. Ndjo harimwa e partie numéro 3. Ayizo watukufu. Mnyezi Mungu halapviya, halapva hambiya ye mbepvo, ukana wallahi, فوعزتي وجلالي. Ngamhulapviyo bo mbepvo, لا يجاورني فيك بخيل. Mndru bakhili pvo kekandza twemba hindru, jamais, humtso mtso amba hindru nkodeni. Mndru ure makote gurwati hata yadjoka ushinda towe 20 euros, 50 euros. Wandru ngwawo, utsudja bebofu wa uka watsi, kwa watsi. Yedjamba ngwa ungu djo tapar mweje muni wanu. Ekewe mabakhili wa ungwawo ho malahoni, no midjini, no mirani. Mndru narambiye kondro ungwawo. Yedjamba ngwa ungu djo tarje emubalani waneka ngwawo. Ye mabakhili wawo. Mabakhili wawo. Kangwawo. Wotsodo yeha. Hata wafunayo. Mndru afunizo. Sibetisi. Mndru afunizo. Mndru bakhili. Iyo ngiyo hama gari la paro huwa Komori, sha ntswandza nivumbwe wo mdji. Wahewo mndru, sha ilo gari la hawa Komori, ngapvo wakoza, ngapvo wahafa. Basi waka mdzadze yawo, habala yembe, yembe. Hadjaza djuna la yembe na indrini za yembe, ngondo yahuze Moroni. Yo hadisi yadjiri, Komori. Sha ntswandza nivumbwe mdjini no mahali. Basi le gari liunga pvo wakoza, wasa unga pvo wahafa. Basi nge pvontsi ngutso uzisa zembe. Bo mdza. Kwangala pvanu huvundzi ho mndru. Ye, ne mwakale zembe, de zembe. Masikini, e tabu. Umavuto maya. Katsudjuwa mba ndrongo ya hula, ila de mba twa maloni yo de wana embe wala. Nguono ka inatimwe mindru sho wana embe. Sabu nge na mba twa ma uka ngudjoka uwahuze ya unde mba maele. Zo de ze tabu zilo harimwa entsi. Yapvo narambe subhanallah. Umswiba, lo kafa. Tsambe mdzadze, ngushemezo zembe. Na pvala wandru wakoza, wandru wavundzike mindru, ngapvo wahafa, ye mdzadze ngutso uzisa. Ne mwangale zembe, bo mdza pvanu wandru wafu. Ne mwangale zembe. Umba futwa ma. Ya tabu. Yo tabu. Yo tabu. Yo crise. Au ka katsona mbaba hanu adjuka undra mba maele yale tsena. Katsona mbaba hanu adjuka undra mba muhogo yale. Katsona mbaba hanu adjuka undra mba mkatre yale. Etwa ma iba kari mwana embe wala. Ukaitwa maloni yo. Ngondo ya kuzuwa na embe wala. Mdzadze adje yale. Katsuona mba twa ma ya sa tsena. Yote umswiba. Yo ngabidi rambe subhanallah. Umswiba. Yo tabu. Na wandru ngwaona ze mwayi ngapvo waloni zo wa. Shika wandru kotsina. Wanadamu. Mabakhil. Wanadamu ngo mabakhil. Kapvatsi usaidiyo jirani mba ndru yale. Kapvatsi usaidiyo mwananya mba ndru yale. Jamais. Wau washashi. C'est un peu. Ukaidja mndru asaidiya toda ho. No kwatsukiri watu. Warende hama Abu Ruz. Ila hadisi namwambiyani ntswandza niredjeze esheleye, ridjo pveza rikontinye, nda ila hadisi namwambiyani yaho wandru waume wakohambwa Abu Ruz, mbaba ntsohole. Bofu, paro rambiye kiswa deux fois, apvo na ntso ipvira une fois, namnisamihi niredjeze mbapvo navumbwa ndre mabakhili. Pvo navumbwe mabakhili, ili ndjo hendele partie ya raru, namnisamihi. Ndjo hendele partie ya raru, ndjo mnika nize ndrongo mbili zahe sauvetage, djoka usauver dunia akhira. Namnisamihi nimrépéter, ni mbapvi titi vite fait, ila kiswa ya Abu Ruz. Yahe mabakhili wadja ho midjini no malahoni. Hata wana hawo watso wapvamba hindru. Wallahi ngapvo. Ngamsubutu nimlapviye. Ngapvo wandru waza wana, wazaya wana. Hata hotso wangaliya wawapvemba hindru kwatsu wapva. Hata hotso hula dziwa kwatsu lihula. Na pvo ngwaona zemwenye. Ngwaona. Hata hotso huliye mwana zindru za likoli kwatsu zihula. Hata hotso lipva hosaidiye mdzadze uka angalau pvo emba nyumba na risaidilane, ba ntsina orenge 100 euros yo 20 euros yo risaidilane. Kwatsina haja nizo. Hawe mwana haliya ukadjala fatuze mdrumshe. Ndo wana hawo randzi. Kwatsina haja nizo. C'est vrai ou c'est pas vrai ? Mwambeze kweli. Bakhil. Aburuz. Ngapvo wandru waume pvoko watsorendeha mabakhili, wadjoka uzilo watsindje mbepvoni. Watsorendeha ma aburuz. Mbaba ntsohole. Bo fundi pveza wambe vite fait, ridjo pveza rende lesheleze minute. Mbaba ntsohole. Na mumtine j'aime mbaba ntsohole. Mumtine j'aime, mumtine toujours, mbaba ntsohole. Tsamba aburuzi, wo mndru mbaba ndo ambwa aburuzi. Ça veut dire, mbaba ruz, yo riz, le riz, mbaba ntsohole. Ndo ambwa mbaba ntsohole. Ye harendedje, haka tajiri, na majumba, na maluka, na fidjo, na mali. Sha ye bakhili rade, haka rade, bakhili, bakhili, rade. Eka ndza twemba hindru. Hoda honi, wotsola maele ya juzi. Nde namna he mabakhili. Wotsorenga kilo ya maele, watria harimwa congélateur. Mabakhili. Wotsorenga nyama wepva juzi, yotsobaki au congélateur 2 semaines. O wana wotsodola chauffage. Wallahi al-azim. Aburuz, zahenge na wadjuhu duniani pvanu. Mbaba ntsohole. Mbaba ntsohole ana wandru wengi pvanu duniani pvanu. Wotsopva maele wa hantsi o wana, wotsodja wado chauffer maele. Maele ya juzi. Wallahi al-azim. Izo ndizo hata Farantsa, Marseille, Paris, Lyon, Bordeaux, Nantes, Rennes, Lille, Ajax, piya ngizo. Ngizo midjini. Zidjaya ndro fête zidjao. Izi dja kudjudada walo parcelle maele ya juzi ngawana 3 jours, pvalo wana wende likoli. Na pvala mdzadze ngunikwa mapesa. O wana ngwasaidiwao mapesa ne sirikali. Mdzadze pvahe nguhundro mba mshahara. Mbaba pvahe nguhundro mna riali. Ngotsopariso wana pvala wasa waro hazini, mdzadze hawo ngwambo, allez chauffer. Allez prendre le riz là-bas pour chauffer. E mwana ngondo ya juzi nyungu, yala maele ya juzi, ya chauffer maele, ya chauffer. Ila mba nyama ya juzi yasa yalemewa. Allez chauffer, chauffer, manger. C'est vrai, mtsabi tsipitizi. Edjo kubali ngudjo tapara mwisho, wallahi ngizo. Wallahi al-azim, c'est vrai. Bo watukufu, yapvo ndjaro harimwa sujet. Bo furo harimwa sujet, ndjaro harimwa sujet. Au kanga sari mwa mndru wambwa bakhil. Utsodjo kaundja mbepvoni. Ngarenga wo ye exemple. Ngarenga wo ye exemple. Yapvo randjaro harimwa sujet, ngamo harimwa sujet. Hauka ramba ndeze sauvetage, idjo ka usauver wandru. Ne mabakhili kwana ka usauvewa. Yapvo lazima ritriye kiswa ya Aburuz, hauka iyo ngiyo harimwa sujet. Bo fundi utawa sujet, tsata wa sujet. Direct ngapvo harimwa sujet. Shele mdru atsidjo ka mndru bakhili, mndru hatakewo, mndru adjo nerveha. Shele mndru atsidjo nerveha. Bo fundi hantsi sujet yo ucontinue ashe. Ngani mvumbuoni. Nyi mabakhili. Mndru atsidjo djinerve. Bo fundi, hantsi sujet uredjei, ndanyi mabakhili, ndanyi mabakhili. Shile, ya mwandzo ni répéter tsena. Nde mabakhili, maradin. Bo fundi hantsi sujet ntsurantsi, nde mabakhili. Ewa rende. Wotsolisa wandru shahula sha juzi na umfumo wapvira, wotsodotra ma congélateur. Ho mndru shukuru wa hule mba nyama wa peleo, maudu wa hule mba mfi wa pihe jamais, mba mfi ya 2 euros na 3 euros kwatsutsaha. Mfi ila ngetsunga ntswa pvala hata ido chauffewa, ye chauffewa, ye chauffewa. Basi. La hawla wala quwwata illa billah. Basi mbaba Ruzu, mbaba ntsohole, ishibele mbeze ntimizi watukufu vite fait. Mbaba ntsohole, Aburuzu, shele kanganyo wandrume wawo. Mrambiye mdrume ukaya bo mdrume ha chéri, je t'aime beaucoup mon amour. Mais le plus grand problème, tu es Aburuzu. C'est quoi ? Je t'aime mon mari. Je t'aime chéri beaucoup. Mais le problème, tu es Aburuzu mon chéri là. Aburuzu, ah oui, tu es Aburuzu. Ah. Ah, je suis Aburuzu, ah oui, tu es Aburuzu, je t'aime chéri, tu es Aburuzu. Ah, mi Aburuzu, ah. Oui, je t'aime chéri, tu es Aburuzu là, tu es Aburuzu. Ayi, Aburuzu, Aburuzu. Ah. Basi mbaba ntsohole. Bo fundi pveza utimizi vite fait, shele ndo tsudjo hausi udjo uredjei harimwa thème ne sujet na. Basi mbaba ntsohole. Ye kandza pembe ndo dahoni wale. Ye tsoambe wandru wapihe maele ya juzi, wa chauffer, warendedje, warendedje, wa chauffer, warendedje, jamais. Ye mdrumshe, ye humnika mna riali ule mbangu. Ngono, ye mbangu nda inu iyo, ntsina mbangu ya sa tsena, nanga wena mwa ye, kakutsina sa, benga wena. Wana kwatsina mbeza nguo. Pvanu ngono, ngami harimwa ta. Aburuzu. Ngena ze mali, sho dahoni ula nayi, Aburuzu. yajuzu. Na wangu wa watapvasa, wandru walona ze mwaye shoma lahoni hawo. Haremwa ula nayi. Wallahi ngodjo parisa mndru masikini. Ngulo ndro raha na mndru tajiri. Ngodjo dada honi la mndru masikini, be wana hahe. Ngwalao nyama, ngwalao mfi, ngwalao saladi, ngwalao tsidji kachumbari, ngwalao dos dodoso, ngwalao ze donas en donas. Na wala mndru masikini, ngutsoliwa 1000 euros, au 1200 euros, katsina moyen, owana kwatsina hata mba edi, kwatsina hata mba ndrongo, basi kahondo dahoni ngodjo parisa wana, ngwalao saladi, ngwalao nyama, ngwalao djao. Ngodjo parisa wandru walona ze mwaye, mapesa, magari, hazi, wendo malahoni hawo. Ngodjo ona yala maele ya juzi, na ubu wa juzi, na ntsohole ya pvwa juzi. C'est vrai, là. C'est vrai. Yo, c'est pas blague, hein. Eka ngozikubali ngodjo ta j'aime yapvo, uti commentaire ngambiye, c'est vrai. Itsuno gwemza ha, c'est vrai, là, c'est vrai, c'est vrai. Bo fumbeza wendele temu, utidjo la tse sujet, bisi na rweze rendele. Basi wala Abu Ruzi, eka zahe ndiyo eka ndzo hawale mba hindru na bonga na ze maele. Hafanya voyage, hende msafara, hende aparisa mndru, o mahala kenda hule zindru, aparisa mndru ulo tajiri, ulo na mapesa mendji, swafi milliardaire. Mapesa, ulo na mapesa mendji. Halafu hamuzisa wola mndru tajiri. Pvanu mimi hatru, ni ufanya biashara mi na maduka. Halafu, no udja hunu tsihulwe zindru, tsihundru ngawe na maduka mendji raha na mi na mali, na pvanu hazangu commerce, nihandza niendjeze, tsikandza unambiye, e pvanu ze mali zinu, we ufanya djedje hata ukana mali nyindji. Wola tajiri wola mwambiya, mimi ze mali zinu, zinu ndjatuma. Tsafanya hazi, wala tsafanya commerce. Basi mali zinu wa tajiri uziparisa djedje. Wola mndru hamba, pvanu ze mali zinu, mi tsolinda haina mndru tajiri, ulo na mali. Eka hafu, mi tsoenda tsilole mndru mshe wahe. Tsirenge mna riali wo tsidobwa emaduka ne ze mwaye nendjeze. Mi tsolinda, hata mndrumme wola hafu, hamba mi tsodo tsuwa ye mindru ne ombela ze duwa Mngu nandze yafe haraka, ye tajiri wola hafu, mi tsoenda tsilole mndru mshe wahe, tsirenge ze mali zila, tsidondjeze mbeza business, ne mbeza maduka. Yo nde mana